Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf nawr-anr taeq yawq, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf nawr-anr taeq yawq, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae. Jan yawqdzer Miqyaer-anr bae, aqyawf lafkhoer-aq nae yawr. Jaqlaer laer maqbof khawf tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf nawr-anr taeq yawq, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Jaqlaer laer maqbof khawf tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf nawr-anr taeq yawq de, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq armur bae-euq garkawv mae. Aqmyan bae-euq nga laer sarsawr ma. Mawrlar-eu Kalizaq armur hawr-eu maqmawr lar-eu mirkhanq-euq Kalizaq armur aqyawf tiq yamq-anr bae-euq mae. Kalizaq armur Yeqsur heulof-aer aer-awr nae bae-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 18, yawhuiq 16 yawnyir 18-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Beqtuvluv-or, nawr-aq khaqlo mae. Ngar-aq, ngaq-euq armur khaqlo heu-euq khoertav dawqpae taq-awr gawr davlef ma laer aer-eu mae. Aqmyan bae-euq ta. Beqdeqgordeq bawq-iq ghae-eu arnan-anr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaqle ngae nan bae-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 5, yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 5-anr hawsher. Beqdeqgordeq arnan keuvle ngae, jan-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf tiqgar uiqler-awr, jawrgar japyuq ni jaqlaer laerma baw-eu lof-aer, mq khoertav tersar manrdov lar-awr, aqyawfmaf nuirluf-eu nymr nymrlan-aer tersar khoer byanlar-awr, miqdzaq miqlmr lof-aer dur-eu maeqlar deuq oekhawq ghae-awr, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr toeqciv ngae, aqyawfmaf dawqtawvluf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq bitmr-euq lof-aer, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu mae. Khoerngae, mirtsaq khoertav jav-eu mirkhanq yawqkhanq navluf-anr nae uiqlar taq-euq Miqyaer-anr yawzeu baw duidui-eu Yurdav tsawrhaq deuq, Yeqlursaqlaeq-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Tersar khoer yagaq ngae, tsawrhaq khoerdeuq bafmaf purjeq-aer uiqler bymr ler-euq mae. Jan-eu tsawrhaq khoerdeuq ngaeqluf-eu dawq khoer-aq, aqyawfmaf yawqghaq navluf yawqha tsawrjeuq-eu dawq yawqha yagaq-eu mirnae, yanqler tsovler jir taq-awr aer-eu, aqduimaf yawqghaq navluf yawqha tsawrjeuq-eu dawq yawqha shawrjaev ni yagaq-euq ma. Tov-aer aqjox-aer mardir-aer ghae-eu nga teu laer tiq ghaq tirghaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teungae nan Miqyaer ghaqkhaer deuq-euq tersar ymq-awr nae, khoergar uiqle-euq tsawrhaq deuq yawqha-euq tsawrjeuq-eu dawq-anr nae shawrjaev ni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bigaq-eu mae. Teumirnae, teungae nan Kali-anr 3000 ghaq janlar-euq mae. Janlar-euq khoerdeuq dawqtawvluf, ghaqkhaer deuq naeq-aer ghawqler-eu mae. Khoertaf nar, Kalizaq myaqlar duidui-eu mae. Kalizaq armur mawrdo tiqdo taef-aer pyeufni Yawsanr Miqyaer bartirsaq mr-euq mae. Khoermirnae, aqdui dawqtawvluf maqaer, Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf maqaer, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, yaqkhav maqaer, kharngeur-eu deuq maqaer, yaqkhav maqaer, yaqkhav kharngeur-eu deuq maqaer, Yawsanr Miqyaer nae ghawrmawr tiq mawr lafkhoer ircuf bi shawr ghaq-awr, aqdui dawqtawvluf Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer dawrluf-eu ma. Kalizaq armur lafkhoer Miqyaer nae jawrduq birtsaq taq-euq mae. Ghaqkhaer deuq-anr jeqhu hushaq bijawr-awr, khoer-euq jeq nan Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq bijawr-awr, khoer-euq jeq nan maeq-eu tsov-eu saqlaq deuq-anr bijawr-euq mae. Khoernar, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu baoq biftaq-eu deuq, nargawr lavtaq nya-eu baoq bif-eu deuq, aqcawq-anr cawba nya-eu deuq, Kalizaq armur-euq gar-anr haw-eu pyav-eu deuq, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqnya-eu deuq-anr, tiqtiv sar-ir tiqtiv bijawr ka lef-euq mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 22 khawr 23, yawhuiq 1 yawnyir 22 khawr 23 lafkhoer, Miqyaer nae dawqtawvluf Kali-euq aqkuir paeq ya uqmov bijawr-awr, Kalizaq armur-euq gharduq aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav uqduq bigeuf-eu mae. Kalizaq armur-aq, Kali tiqbyan ni jawr-eu Kali-euq ghawrmawr mae. Kali-aq, yawqjeq navluf-anr, yawqgar navluf-anr bibyan lar-eu ghaq mae. Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq iqbax gharduq kamr shirdan naeqlaf-awr ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq nar, Kalizaq armur-euq uqduq pyeuflar-euq mae. Kalizaq armur-aq, Kali-euq mawrdo pyeuf-eu mae. Jan-eu Kalizaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq, Kali-euq mawrdo-euq arsaer tiq saer sar-ir tiq saer pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu aqyawf-euq Baoq arnavni huiq-eu garkawv aqdui siqnya larni guiqlanq sharluf-eu ma. Aqdui siqnya larni guiqlanq sharluf-eu mae. Aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu baoq khoer-aq, ghaqkhav duidui-eu baoq pyeuf-eu mae. Baoq khoer nae Kali-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-awr, mq khoertav mirkhanq-anr Miqyaer aqyawf-euq armar paw binuir-euq mae. Kali-aq, uvlanr-eu deuq khoertav, baoq huiq-eu deuq khoertav, ghaqkhav-eu deuq khoertav, sanqpaq dawqtawvluf-eu khoertav, tsawrmyanr kharmyanr taq-euq dawqtawvluf-eu khoertav maqaer, heuzir lafkhoer khawf, aqkar karzir lafkhoer khawf, huiqdui manrdui dui-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur aqjeq jeq-anr dur ta laer aernar, Kalizaq armur-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr dur-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui-aq, Miqyaer-euq daeyar hawr-eu Miqyaer-euq nymr pyeuf-eu mae. Aqdui-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma ma laer aer-eu mae. Miqyaer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar-aq, aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawfmaf-euq lafkhoer can ma. Ngar aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqyawfmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuf taef-a. Khoermirnae, yawyanr lafkhoer nae dovlar-awr, yawjawf yawlaf jeq-anr ghawqcaev caev-awq laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Yawjawf jeq-anr taqtoeq maqtoeq nar, ngar nawmaf-anr khageuf ma. Ngar nawmaf-euq Aqda pyeuf-awr, nawmaf ngaqli ngaqbur pyeuf taef-a laer, baoq tiqbyan anr-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 20 hawr-eu 22, yawhuiq 2 yawnyir 20 hawr-eu 22 lafkhoer aer-eu, Kali-anr jan-awr, Kali-euq gar mr-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu deuq nae gawqdanq baetaq-eu gar gawqcaf davlef-eu nymr pyeuf-awr, Yeqsur Kali-aq, lafcoer lo-iq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, nymr nymr lan-aer tiqgar gheu tawf-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-eu muiq-eu shawr-eu uqduq tanqnymr bipyeuf lar-eu khaqlo tsaqbyav khoersiq pyeuf-eu mae. Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer Miqyaer jawr-eu jawrduq pyeuflarni, iqnan aqdui jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, aqcawq naeq-aer tiqkawv lof-aer Kali lafkhoer bi ganq anrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae Kali-anr taef-aer dawqpaeq gawqtaq-euq mae. Dawqpaeq yawqhmq yawq maqgawq par nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Poeq-eu khaqlo ngar tserdov-awr, yir of meuq-anr gawq-eu lafkhoer lafcoer lo-iq bigeuf ma. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq daq ga-awr maqya shafdawr-ar. Khaqlo heu-aq, jan-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu nawmaf gharduq poeqdui lawqdui dui-eu mae. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, heulof-aer aertaq-euq mae. Nymr tsov-eu deuq nae maqgeuf nanr-aer byaerdzae taq-euq khaqlo khoersiq, dawqtawvluf navmaqtser poeq-eu lafcoer-euq lo-iq pyeuflar-euq mae. Yeqsur-aq, lafcoer dawqpaeq-anr gawq-eu lo-iq pyeuf-eu khaqlo loma khoersiq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer-aq, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-awr, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu mae. Teubaqda nae, aqdui Miqyaer-euq pirma mae. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq dawq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqtor-eu pirma pyeuf mae. Aqdui Yeqsur-anr ghoe-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq lawrnaeq-awr, aqyawf aqdui-euq Sanqpaq pyeuf-eu garkawv bisiq bimawr-eu khaqmae maeqboeq nae lawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawmuiq jeq hawr-eu tiq ghaq tirghaq cawba-awr ngaeqghae-eu jeq-anr maqngaer ni mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu lawr-euq shaer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui-aq, tserdov-euq tsawrhaq deuq pyeuf-awr, sanqpaq-euq pirma deuq pyeuf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq aqcawq-anr bi jamaeq-eu gharduq, aqdui-anr Miqyaer tserdov-eu mae. Aqyawf aqdui-anr yawyanr lafkhoer jawrgar nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu aqyawf-euq yawshaef lafkhoer sheuqur naeqlaf-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, Aqda Miqyaer-euq gar bimr-eu gharduq, pirma-euq mirkhanq tiq khanq bipyeuf lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq deuq-euq mawrdo-aq, Yeqsur-euq ghawrmawr pyeuf mae. Teumirnae, Yeqsur-anr tsofcaf luf-eu jan-eu Kalizaq deuq-aq, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq Yeqsur-euq mawrdo-euq arsaer tiq ghaq tiq saer pyeuf-eu mae. Teumirnae, mawrdo-euq arsaer heudeuq gar tiq ghaq tiq gar tawqluf mae. Kali-euq mawrdo lafkhoer tsofcaf ler-euq arsaer tiq saer nav, maqdur ler-eu arsaer tiq saer nav tsofluf khawf, ghawrmawr tiq mawr taef mae. Ghawrmawr tiq mawr-anr arsaer tiq saer taef-aer tsof-eu maqngeur-a. Arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Arsaer ghawqmya saer tsof mae. Tiq saer taef-aer tsof nar, ghawrmawr tiq mawr maqpyeuf nya-a. Ghawrmawr tiq mawr-euq lafkhoer aqkuir aqlaf naqbawr myavnuiv laer tsof-awr ghawrmawr pyeuf-eu mae. Ghawrmawr-euq arsaer heudeuq yawqha-euq gar yawqha mrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqkuir ngar-aq, aqlaf maqngeur-eu mirnae, ghawrmawr maqtaf laer aernar, ghawrmawr maqtaf-eu arsaer pyeuf-ir nya mae lor. Naqbawr ghae ngar myavnuiv maqngeur-eu mirnae, ghawrmawr maqtaf laer aernar, ghawrmawr maqtaf-eu arsaer pyeuf-ir nya mae lor. Teulof-aer maqpyeuf nya-a. Maqdur ler-eu arsaer tiq saer nav tsof-eu khawf, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, arsaer khoerdeuq-anr khawf, ghawrmawr lafkhoer yawqha tsofduq tsofya-anr bi tsoftaq-euq mae. Aqdui mawrluf-eu lof-aer, arsaer ghawqmya saer tsof khawf, ghawrmawr tiq mawr taef mae. Khoermirnae, myavnuiv ngar nawq-anr maqloq laer aqlaf-anr maqaer nya. Uqduq khawf, ngar nawq-anr maqloq laer aqkuir-anr maqaer nya. Nanqdui nyir duidui-eu arsaer laer sawr taq-euq arsaer tiq saer-anr keuvni maqghoe-aer maqdaef nya-a. Aqdui nae gardanr yawkhav-aer maqcoeq-a laer sawr taq-euq arsaer deuq-anr, nuisaer deuq-anr navmaqtser yabo savdzaeq mae. Maqbi mawr khmq-eu arsaer deuq-anr khawf, arsaer nuideuq navmaqtser khanr yakhof-euq mae. Khawmuiq-eu arsaer deuq-anr-aq, khoernav nav-aer ngaeqghae-eu maqloq-a. Yawkhav-aer maqtaq huiqnaeq-eu arsaer deuq-anr bi taq huiqdzaeq ni, Miqyaer nae ghawrmawr arsaer deuq-anr aqyawf gar aqyawf tsaqler ni khoerlof-aer lavtsof-euq mae. Khoermirnae, ghawrmawr lafkhoer ghawq-ir ghae-ir-eu jeq maqjav-aer, maqdur ler-eu arsaer khoerdeuq khawf, tiq saer tir saer-anr ya bosav-eu mae. Arsaer tiq saer nav, navlar nar, yawqsaer navluf navgar dur-awr, ya nar caw-eu mae. Tiq saer khanqsaer ya nar, yawqsaer navluf laqkhaq ya caer caw-eu mae. Jan-eu Kalizaq deuq-aq, dawqtawvluf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq, Kali ghawrmawr-euq arsaer tiq saer tir saer pyeuf-eu mae. Miqyaer nae Kali-anr Kalizaq armur dawqtawvluf-eu khoertav uqduq bipyeuf lar-euq mae. Kalizaq armur-aq, Kali tiqbyan ni jawr-eu Kali-euq ghawrmawr mae. Kali-aq, yawqjeq navluf-anr, yawqgar navluf-anr bibyan lar-eu ghaq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq baqdanae, aqdui Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu aqcawq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu khawf, Yurdav tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq jeqbir of-eu mae. Nyiq deuq luf ghawrmawr tiq mawr-anr taef-aer taf-eu arsaer deuq pyeuf-awr, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq tiqkawv lof-aer ya-eu mae. Miqyaer aqdui-anr kur-eu noeqtmq-eu jeq tiqjeq taef-aer jav-eu lof-aer, ghawrmawr tiq mawr taef-aer baw-awr, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu Aqda khawf, Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae. Aqyawf-aq, dawqtawvluf-eu khoertav sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf-eu lafkhoer gar mr-awr, dawqtawvluf lafkhoer jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-aq, Kalizaq armur khoertav uvlanr-eu baoq jav-eu mae. Teugar durni, khaqdzerzaq deuq khawf, yaqmiqzaq khoertav uvlanr-eu baoq jav-eu mae. Heu-aq, Kalizaq armur-anr taf-eu mae. Sheuqghae-eu aqyuif aqtsu saqlaq saqma deuq-aq, khaqdzerzaq tiq ghaq lof-aer dur-awr, Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq, yaqmiqzaq deuq-anr dur-eu mae. Kali-aq, aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-anr kakhof-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Yeqsur-aq, aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-awr, ghawrmawr-anr yawdaef bidaef-eu ghaq pyeuf-eu mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf khoertav aqyawf huiqdzaeq manrdzaeq ni, shir-euq gar ghofdaef lar-euq daef baebae le-eu ghaq pyeuf-eu aqdui tiqjeqpaq mr-eu laer noeqcaev ngae, Kali nae bif-eu tsaqler dzoerler-eu jeq aqdui-anr garma sheuqmaeq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui khoerlof-aer tsaqler dzoerler-awr, ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuflar nyani, Miqyaer aqdui-anr kurtaq-euq mae. Teubaqda nae aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaer-eu maqtsaq-a. Kali-aq, tsaqler dzoerler-eu jeq-anr yurlef-awr, Yurdav tsawrjeuq, aqcawq tsawrjeuq laer tiqkawv lof-aer tsaqler nyani aqyawf mr-euq mae. Tiqjeuq tirjeuq muir-eu kapyawr lawkaq-anr aqyawf-euq ghawrmawr nae daepyav dzae-euq mae. Tsawrjeuq heu nyiq jeuq aqyawf-euq lafkhoer tsawrjeuq yawshuif tiqjeuq taef-aer bipyeuf lar nyani, Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khofdawq hawr-eu yawsanr khof-anr aqyawf lavbyov-euq mae. Khoerlof-aer mr-awr tsaqler dzoerler-eu jeq bi keuvle-eu mae. Kali lafyaq khoertav kamq shir-awr, tiqjeuq tirjeuq muir-eu nuima-anr lavcawv jir-euq mae. Lafyaq baqdanae tsawrjeuq nyiq jeuq-anr tiqjeuq taef-aer bipyeuf lar-awr, tiqgm-aer Miqyaer jawrgar sheuqkhof laf-euq mae. Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlarni Miqyaer-euq gar bimr-eu laer, Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr laeqhmq lavsav dannaeq-eu laer, aqyawf khoerlof-aer lafsawq bif-eu mae. Aqdui dawqtawvluf jan-eu lafkhoer, Miqyaer-euq zaqyo-anr siqnya-eu lafkhoer, nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar-awr, jan-eu jeq lafkhoer aqdui tsawrkhav khavlar-awr, Kali byan-eu lof-aer khawf byanlar nya taef-a. Miqyaer-aq, aqdui-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-awr, mq khoertav-euq jawryar lafkhoer aqdui-anr khawf aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi nuir laf-eu mae. Yeqsur baqdanae Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr laeqhmq naeqlaf-eu mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr biflaf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr biflaf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Miqyaer-euq guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqcan khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq